Étolla hoóidde báiyain, bazi ókkol, murubbi ókkol, furana zimmadar ín lari félaile montor ar sá hóraf. Hé, furana zimmadar ín lari félaito sailé montor hoóde folanaye en goijjé, dosanaye en goijjé, ela hoóde amir, amir sáfore hoóde ustate dóra diyé. Ó báiyain, zimmadar buli bodolibar agottú hotá ennán ítara zane de óile no kalla hoó. Zimmadar bodolibar agottú, sistem laribar agottú. Zimmadari sistem no, amir sáfor nezam no, fura nezam no. Zimmadari zibá sistem asé, íba bodolon nan kanun. Aijja honó uggwá manúic loiyóre, mesalottú ARSA beci gom accíl. Íbar obohelar zoriya, íbar behuda horkotor zoriya zodi ARSA íbar loi kontrek no raké de óileyo, manúic íba ARSAr zaiyóre opozit ói zagói. Kintu añára Rohingya koumottú honikka yián no lode ki, bas, yián Allah buli behator. Yián añár kosúr óiye de tolla buli óre añáre yián nan goijjé de. Zendilla niki Moloi Soheb tara, Fouzul Kobir tara, Abdul Halim tara, Amir Za tara, din bodin manúic ókkolore sulum sitam gorar mazé accíl, tabletor mazé fori tákkil. Inot zehón sáza ókkol diyé, ítara mani no lode ki, yián añárar kosúr de tolla buli óre. Ítara ain tuaiyóre ki goijjé? ARSAr hélaf ói giyé goi. ARSA mari ói giyé goi. Yá yó bazi ókkol, ARSAr zimmadari sistem zehón lari félaballa kucíc gorer, iín propaganda ókkol iín gorer diya. Onora aam manúic ziín asó, añára pablik manúic ziín así, iínottú ennán buza foribó de ki, ARSAr nezam zibá asé, íba beci cúndor gorí soler, amir sáb loiyóre, ustad loiyóre, hoddúr foijjonto taaluk. Báiye dá bóin loi, báiye báiye zeddúr taaluk, bafe fute zeddúr taaluk asé, hamdordi ulfot asé, yíattún aró bout beci ustad dá amir sáfor dormiyanor mazé hamdordi, ador muhabbot, yíattún aró bout beci. Hotá buijjó né ziya? Alhamdulillah, aijjó foijjonto añára ARSAr nezam fúnidde, ARSAr nezam dekídde, amir sáfor nezam dekídde. Añára bodolodde no dekí. Étolla hoóidde, zibá zimmadari sistem asé, ó cók gorar sistem asé, íba bodolon nan kanun. Hotá buijjó né ziya? Yián óilde ARSAr sistem. ARSA ye honó thaimor mazé ARSAr komandar uggwá, zimmadar uggwáre 1 bosór, 2 bosór raikké den dila nái. Rohingyare fuzi kempor mazé ettór ham gorédde eçe só tuáñra. Aijja moidanor mazé dairek lorai gorédde eçe yó komandar uggwá hámica nái. Zendin siniyar komandar ókkol asé, endilla Ustad Háled accíl, endilla Hácim accíl, endilla Abbas Tara accíl, Abbas Tarare dó céc goijjé Ustad Háled ezzon bade. Kiyólla íba óilde mein hedkuatar de tolla. Íba loille fura sistem lori zaibo, fura nezam lori zaibo de tolla buli óre Ustad Háled íba hedkuatar de tolla íba to táka foribo hámaka. Hotá buzí no fara fán lazim. Te étolla hoóidde báiye. Ar de asé Ustad Hálede ham gorédde zaga ennar mazé. Ar uggwá manúic ham gorí farer né? Ar uggwá manúic zai faribó né? Ar uggwá manúicottú eddur giya asé né? Ennar báfa foribó. Hotá buijjó né ziya? Étolla hoóidde, Arkanor mazé beca beci tokolif uthai de. Arkanor mazé beca beci cúru foijjonto, 2017 foijjonto Arkanor zibá niki moidani nezam asé, moidani nezamore anjam diyai dibo óilde Ustad Háled. Hotá buijjó né ziya? Aijja ze Ustad Hálede sirif amiror hukum loiyóre eto dhoilla tokolif uthaiye, caiye íba 2016 mazé maim háiye sók át ingil goi. Ze thaimor mazé Mufti Ziaur Rahmanor át hári giyé goi. Át giyé goi. Yar baade íbaye moidanottú fissá no za. Íbaye endilla 1 mac foijjonto de íbaye rest loibálla buli óre íbattú íbaye ektiyar no lo. Wallahul azim, añí onoráre hoóir, biccác goró. Ustad Háled hoódde íbaye endilla maim fori fori gura sók hána ói giyói. Íbaye ilac gorí montor 1 mac foijjonto rest no lo. Óde óde moidanor mazé lami giyé goi. 2016 mazé no. 2017 baade Bangladecor mazé aiyóre, ze thaimor mazé Mastor Zaker ar Junaid, tará tinizon cóhid óiye de Jongibar mazé, Ustad Hálede théngor mazé guli hái. Baade eddu, Allah ki kosom, íbaye rest no lo. Honó thaimor mazé rest no lo Ustad Háled hoódde íbaye. Kintu Ustad Háled hoódde íba onora bout maincóttu fúniba. Gorom manúic din Islamor hélaf goijjé de óile, Musolman ói baade din Islamor hélaf goijjé de óile, din Islamor nuksan goijjé de óile, honó uggwáye córiyotor hélaf goijjé de óile, honó ki zenar mazé mubtala óiye de óile, honó ki harami hamor mazé mubtala óiye de óile, manúic íba gorom. Hotá buijjó né ze? Nize guli hái baade Ustad Háled hoódde íbaye rest no lo 1 mac, 15 din rest no lo. Ehón ilac gorí óre cúdu foran no asé. Zendilla gorí fare endilla gorí ainjamor mazé aiccé. Moidanor mazé íbaye aramot óde moidanor mazé íbaye ainjam diyé. Endilla uggwá Ustad Háled, aijja onora buziba, íbattú lidari lager, íbattú zimmadari lager, íbattú amiror zennan niki amir sáfor zaga asé, zaga ennan lager, ehón hoódde jinis ennan belkul bul. Iín óilde añárar hodún zedin hodún onoráre hoóir zimmadari sistem ziba asé, sistem íbar zehón lori zargói, añárattú ehón buza zar diya, ehón buza zar de. ARSAr namore, ARSAr ze honókkan cícore hondilla hondilla gorí Rohingya koume nine bebohár goijjé de ennan. Tuáñra zimmadarittú lari féla hoilé tuáñttú ocánti ki? Tuñí estemal no goró, tuáñttú faida nai de hoilé. Bas tuñí cúkuriya goró. Tuáñr matár uore ekkán ettór anjam accíl de anjamottú tuñí rehái faiyó de ennan. Acá gorí buzí faijjó, añár hotáttu kessú bul tul óile maf gorí diyo.